Pokémon con suerte de gatos. Orco. Orco no quería este set. Él quiere Prismatic Evolutions, pero con esta economía no se puede. Código. Movemos la energía y es energía tipo ¡Ay, güey, mi mente! Sidra, Krogonk, Golbat, otro gato, Shikamaru de Naruto, el de Sonic, Kyurem, Sylveon, este está bueno, Krogonk de nuevo y Tapu Lunada. Suscríbete y dale like para más y mejor contenido.